Pemerintah Kota Banjarmasin kembali menggelar pertemuan dengan warga dalam kegiatan Badapat Menyambung Silaturahmi atau Bamara nang bertujuan menampung saran wan masukan dalam perkembangan Kota Seribu Sungai. Kegiatan Bamara kali ini menyasar warga di kawasan Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, kamarian Selasa 23 Agustus 2022. Pemerintah Kota Banjarmasin kembali menggelar pertemuan dengan warga dalam kegiatan Badapat Menyambung Silaturahmi atau Bamara nang bertujuan menampung saran wan masukan dalam perkembangan Kota Seribu Sungai. Kegiatan Bamara kali ini menyasar warga di kawasan Kelurahan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, kamarian Selasa 23 Agustus 2022. Dalam kesempatan ini, banyak saran wan usulan nang disampaikan warga, khususnya terkait penanganan infrastruktur agar segera dilakukan pembenahan, terutama jalan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan aspirasi warga untuk usulan perbaikan infrastruktur baik jalan wan jumbatan serta pendidikan, lingkungan, ratik wan lainnya nantinya akan ditindaklanjuti oleh instansi terkait. Ibnu Sina berharap berbagai usulan ini dapat segera masuk dalam anggaran perubahan 2023. Hari ini kita sudah melaksanakan Bamara, berdapatan menyambung silaturahmi dengan masyarakat. Dan saat ini dilaksanakan di Sungai Andai. Sungai Andai ini banyak sekali informasi dan juga masukan masyarakat, sehingga kami tadi sudah menampung baik masalah infrastruktur, jalan, jembatan, pendidikan, sekolah, lingkungan, sampah, kemacetan, dan lain sebagainya. Insya Allah akan kita tindak lanjuti, termasuk yang paling vital adalah masalah kemacetan. Ada tiga alternatif yang calon, ya. Jalan yang sudah, yang paling memungkinkan, kemudian jembatan yang paling mungkin untuk paling dekat ke kawasan Kayu Tangi. Jadi insya Allah tahun ini kita coba inventarisir, mudah-mudahan 2023 paling tidak bisa masuk di usulan. Jadi masyarakat terima kasih banyak. Sungai Andai ini luar biasa perkembangannya. Satu kelurahan yang paling padat di Kalimantan, di Banjarmasin, karena penduduknya 35.000 dan ada juga aspirasi tadi untuk pemekaran. Sementara itu, Kepala Dinas Perumahan Rakyat wan Kawasan Permukiman Banjarmasin Chandra Iriandi Wijaya memadahkan, ada beberapa jalan komplek di Sungai Andai ini nang kondisinya rusak namun kada terlalu berat sehingga bisa langsung dilakukan pengaspalan. Untuk pengaspalan jalan komplek ini kan berdasarkan data yang masuk kita dan sudah dibikin SK-nya oleh Pak Wali Kota nomor 391 tahun 2022, itu kan terdata ada 320 komplek di perumahan, ada 370 yang terdata masuk di komplek perumahan yang ada di SK tadi. Terkait dengan kebijakan ada Sungai Andai, insya Allah di tahun 2022 ini perubahan kami usulkan itu di komplek Purnama 1, komplek Purnama 3, dan Dharma Bahtera 1. Kenapa jadi dikerjakan di perubahan? Ini sudah kami inventarisir, yang bisa dikerjakan di perubahan adalah yang kerusakannya tidak terlalu berat aja, masih kategori rusak ringan kan. Oh, iya. Jadi kita bisa langsung kerjakan aspalannya. Yang tadi ulun sampaikan rencana dikerjakan di 2023 di daerah Sungai Andai itu kami kita kerjakan, mungkin tingkat kerusakannya sudah lumayan, jadi sehingga perlu penanganan yang lebih bagus lagi lah selain daripada overlay.